Tikaona chithunzi chimene chikusewera pa skrini pathupo ablaza amenewo zina la Jafari Mbwana zaka zawo zakubadwa ndi 29. Iwo atopa amene yonkhera pano polisi yawatapa ku Mangochi ali mtika panopa after ndekuti atapalamula mlandu opha munthu kumeneko mafunsobe kumazakhalapo kuti zinatani kuti mpaka nakafike popha munthu. Anyways tiyale motere nkhani ndi cholinga choti tithe kuyitsata bwinobwino chimene chinapangisa zonena kuti ajafa akhale mtika padakali panopa. Okay, chimene chinachitika ndi chonena kuti incident imene inachitikako chili pambo limene la Mangochi pamudzi umene umadziwika zonena kuti Istanbul kwa mfumu yaikulu Chimwala. Kumeneko ndi ablaza Jafawa anali pabanja ndi mkazi wawo kumeneko mkazi wawoyo zaka zake zakubadwa ndi 38 ndi iwowa zaka zawo zakubadwa ndi 29. Ndi ngakhale amakhala kubanjako ndi akazi awo zikuoneka kuti amawakayikirabe akazi awo zochitika zawo amaoneka kuti ndachimasomaso choncho komano amangosowa tsiku loti azamuyandikire akaziwo. Ndi chimene chinachitika ndi chonena kuti panali pa 25 Julayi chaka chimene cha 2026 pambo Jafari anasazika akazi awo kuti akuchoka kumenekoko akupita ku Lilongwe kukathamangisa mabizinesi awiri atatu komano zoti abwerera kumoziko ndekuti zinazovuta kuti abwerera tsiku lomwelo mwachidziwikire ndekuti amene akagona kaya ndero ngati unali kubwerera anakabwerera the following day amwina after patadutsa matsiku angapo after akamaliza kuthamangisa mabizinesi amenewo nawo adona awo atamva zithenga umenewo anazindikira zona kuti apapande kuti mpaka kuchoka amakoswe akwina kutambalala asinoto iwo kotsala ndekuti anayimbira foni analumikizana mwanjira yotani ndi chibwenzi chawo meneno dzina lake ndi Sumaili Oble zaka zake zakubadwa ndi 23. Ine itu pamene tiyonkhula pano ndi malemo ndi amene ndithu anaphedwa ndi Ajafari. Nde pa tsiku limeneli chimene chinachitika nchona kuti ada amene wawa Ajafari ananyamuka ulendo ndithu sowa mmodzi moka ananyamukadi ulendo wa ku Lilongwe anangopita kwina kwake kaya kumangochi koma ziwika bwinobwino pano ananyamuka ndithudi akazi awo kukhulupirira zona kuti abambo anyamuka ulendo wa ku Lilongwe wapsa zatheka anapanga konfimu bwinobwino ndi kulumikizana ndi chibwenzi chawocho Sumaili kuti no abwere ku nyumba kwawoko kwa madamu amenewa kuti no azathe kukhala ndi nthawi yocheza bwinobwino ndi mmene nkhani zake zinayendera kumeneko. Ndi Sumaili zikuona kuti anabwera ndithudi usiku kumeneko after ndekuti anthu atsekatseka manyumba analowatu ku nyumba kwa bambo Jafari kupita pa matrimonial bed ya anthu amenewa kuyambatu kuchita zadama pamenepo. Posatira zimenezi Jafari Mbwana anatulukiratu pa khomo munthu amene amafikayo ndekuti panali pakati pa usiku anthu ndoti agonagona sakuzindikiraso china chonse kuti uziko kuchitikaso tani. Ndi atafika pa khomo anafikatu ndeti ndi force osati masewera kugogoda pa chitseko pauza akazi awo kuti adzatsegule chitseko akazito madirezi atazindikira zona kuti mbola iye atulukira pa khomo panepo after so kuzamva mawu chani ndi akuti akaziwo amachita chidodo kuti atsegule chitsekocho zomweno zinapangisa zona kuti Jafari asimikize zoti nyumba amene momwe munali munthu wina wake amene akupangisa zona kuti azichedwachedwa kutsegula chitseko. Posatira izi ndekuti Jafari anapeza minzito kuyamba kulimbana ndi chitseko mpaka nakuthyola chitseko ndi kulowa nyumba. Atafika nyumba anangofikira kutenga mpeni kuthamangira wamkulu ameneyi amene kuti malemo Sumaili kumupeza umatani nyumba muno apa pakomwe apa posamba ndekuti kuyambika pamenepo ndi madziwa zinthu zikafika pamenepa munthu akuba kumakhala kovuta kuti aziteteze madziwa nyumba ya mwini ndi ya mwini basi noto Jafari kutenga mpeni uja kumbaya pa mtima futa kumubaya kumeneko anapeza kuti mkulu uja Sumaili anatulukato nyumba amenemo ndekuti sanathamangenso mtunda utali ati kuthawa kupita kwawo komano anangopeza kuti wangoyenda about 30 meters nkupeza kuti wagwa pansi ndekuti no imfaso inali pomwepo pamene nkhani zake zinakhalira kumeneko nkhanitu zosakhala bwino. Nawo posatira zimenezi nkhani inakatulidwa ku polisi ya polisi anapita kumeneko kukatengatu bambo Jafari plusinso ndekuti kutenga thupi la malemo Oble Sumaili kupita naloto ku nyumba chisoni Mangochi kumeneko ndimene nkhani zake zayendera ndi patakati pano pa ndekuti Jafari ali m'manja mwa polisi pamene akuyembekeza kuti apite nawo kubwalo la milandu kumene akayankhe mlandu wakupha kaya manslaughter ndi mmene nkhani zake zikayendera kumeneko. Nkhanitu zovuta kwambiri kutengera ndi mmene zayendera pamenepo. Of course nkhani imene tikambapo magawo ngapo gawo loyamba ndekuti lokhuzana ndi ablaza amene wawa Jafari Mbwana amene apha anzawowa tikambaponso nkhani yokhuzana ndi akazi awowa kwenikweni amene aphedwa malemo Oble whether Jafari wa ulendo wa ku Lilongwe kuti alidi ulendo wa serious kaya ndekuti nomwina mwake china chake chinachitika ndipeza kuti abwerera zizwika bwinobwino pena mwina anangopanga plani yofuna kuti agwire akazi awowa zimene zosizwika bwinobwino komano zimene achita pamene papa sanachite zinthu zolongosoka nomata kuti munthu wapsa mtima kapena chani anokutengera malamulo m'manja zinthu zimene zolakwika chifukwa iwo zinangoneseratu kuti akazi awo ndachimasomaso ndosakhulupirika chifukwa there is no way kuti munthu mzimayi akatenge mamuna ndikupita naye pa matrimonial bed kumakapanga zadama panepopo zikusonyeza zona kuti
kuti mkazi ameneyo ndi osakhulupirika ndi wachimasomaso. Chimene chimangofunikira ndi chonena kuti mmene anampezamo unali umboni okwanira bwinobwino. Mwina ngoyitana anthu ena ake kuti azamuthandizire kuchita umboni pa zimene akazi akeyo amachita. Choka pamenepo osalimbanaso ndi zomenyana ndi munthuyo. Of course zimakhala ndi zowawa, ano nthawi zina zimangofuna kuvomereza situation imene ilili kono nkunyamuka kumapita banja lathera pamenepo. Kaya nkupeza ena ake amene amayimira banjalo ndikukambirana kuona kuti tsogolo likhala lotani, komano pamenepo nthawi zambiri zimangoyenera kuti zithere pamenepo ndi imene nkhani zake zimene ukhalira. Kusiyana ndi kupanga chiganizo chopsa mtima kumapita wake ndikuko amene tikunena pano pande kuti no watheratu ku chitoposi cha polisi khalanso ali behind bars nthawi yayitali. Kuti china chilichonse tsogolo lake lathera pamenepo zambiri zasokonekera pamenepo sanakonze vuto pamenepo. Komanso kumakapezeka zona lwakwatira mzimayi wamkulu ngati ameneyo nanga 29 kwatira munthu wa 38 years. Of course nthawi zina manena zoti chikondi chani komabe zinthu zake ndi ngati zimenezi. Andino kumbali yakuza ndi akazi awowa amayi amene wali ndi vuto solo likulu kwambiri chifukwa kona kuno chifukwa zikuoneseratu kuti anthu amene apanga nawo date kuyambira mwamuna amene anakwatirayo ndikuti ndi wang'ono fupifupi various ya zaka zokwana 9 zaka zambiri kwa basi. Khaza kuti mwina mwake amasiyana kandi zaka ziwiri kapena chimodzi mwina mwake nakatha kumvesesa ndi zaka zambiri of which reasoning yawo mwenenso mapanga reasoning ngati munthu wamkulu. Ikaonanso munthu amene apanga naye date yo nayenso ndikuti ndi wang'ononso kwambiri zaka 23 bilonso ndikuti zaka zamunawo. So spirit ya chimasomaso ya lasi ndimene akulira kwambiri amayiwa samalingalira bwinobwino zosatira zake ndi zimene zapanga cost moyo wa munthu maso ndikuti zapanganso cost family yawo pamenepa ndaziti stanzi ndaninso amene angakatenge munthu ngati ameneyi nesi ndikuti munthu ameneyo pena pakenso ndikuti reasoning yake ndi yofoira ndi amene mwina angalimbanenso ndi amayi ngati amenewa. Ngati pali azimene ake oganiza ngati amene maganizira amayi amene opusa ofunikiranso kulingalira bwinobwino machitidwe a zinthu akamaka pamene tapezayo chikondi wachikondi wake oti zaka zake zibiro zaka zathu. So chimodzimodzinso achinyamata panepa funa kuphunzirapo makamaka pofuna kupeza wachikondi osangotayi chikondi chachikulu chimasunga moto azionera nokha pamene pa nkhani zake imene zakhalira so pathetic. Anyways nkhani yokhuzana ndi m'bale uyu amene watisiya Sumaili Oble zoti chinavuta chenicheni ndi chani munthu udzindikira bwinobwino zoti awa ndi amayi akulu komanso ndi akutali pa banja kukanika khala ndi discipline zosatira zake ni ngati zimenezi munthu ndithu waluza moyo patoti nene zona pa mkazi wa mwini wake zimangovuta koma amafuna kumamupita kutali anthu ena akakuganiza kwawo kumakhala kozondoka kamakaya ikafika nthawi ngati imeneyi satha kuzipanga control amapanga china chilichonse potengera kuti apsha mtima zomweno ngati sitisamala iti cost moyo wathu ngati mmene zakhalira panepa apapa sizinayende navuta ndithu reasoning nakakhala zona kuti anapewa zinthu ngati zimenezi mwina nkupeza wachikondi otali single kunja kuti asingle ndende ambiri napajali anthu ena ake amene apanga focus azimayi otali pa banja ati kumakhala kuseva makosti kachani ono zosatira zake zimakhala ngati zimenezi. So sadipatiso ndiochita kupita kunyumba kwakeko ndi riski yayikulu kwambiri. So apa ndithu tiphunzirepo pewatu chinthu cha mwini kaya mkazi kaya mamuna nthawi zina zake zimafuna ndithu kuzipewa poopa zinthu ngati zimenezi. Tipepese kufamily komanso anthu onse akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi pamene penepene tingoti mzimu wa malemu Oble Sumaili onse mumtendere. Ayi mmene monkhani zake imene zayendera of course amene atepani Daudi amene angolera polisi ya Mangochi asimikizanso za nkhani imeneyi kuti ino mkulu amene Jaffa ali m'manja mwawo ndikuti nthawi ina iliyonse akhala kupita naye kubwalo mlandu kuti akankhe mlandu wakupha zomweno ndi zosempana ndi section 209 ya Penal Code ya dziko la Malawi. Kutheka makosanati ndi maganizo pa nkhani imeneyi kamakapa pamene tifotokoza zonena kuti Mangochi pochilipa kumeneko bambo Jafari apato mzawo after ndekuti lampeza ali pamwamba wakazi awo amene amachita zadama kumeneko. Kale maganizo amene otinawo titofotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho tinga choti nkhani zambiri zimachitika ndikuti zitakutifikira mosavuta.